qui a fait beaucoup de succès d'ailleurs à l'époque et qui était chanté par Lucien Boyer. 15 millions d'hommes tombés, 15 millions de Maccabées, mais qu'ils soient vainqueurs ou vaincus, le monde entier a mal vécu. Et rataplan, les morts se vengent des vivants. La grande armée demeure la faim, monte toujours, monte sans fin. Et quand l'hiver est rigoureux, les loups se dévorent entre eux. Et rataplan, les morts se vengent des vivants. Pourquoi sèmerions-nous du blé que les canons viendront fouler lorsque le sang devient engrais? Il ne pousse que des cyprès. Et rataplan, les morts se vengent des vivants. 15 millions d'hommes tombés, 15 millions de Maccabées, mais qu'ils soient vainqueurs ou vaincus, le monde entier a mal vécu. Rataplan, les morts se vengent des vivants. Et rataplan, les morts se vengent des vivants. Je vais continuer par une chanson qui est elle, écrite pendant la guerre en 1915. Il y a le texte là-bas dans l'exposition qui s'appelle Au Bois le Prêtre. Le Bois le Prêtre, c'est un endroit, c'est comme le chemin des dames, c'est un endroit où il y a eu énormément de tranchées, de morts et de bagarres. Il y a eu d'ailleurs des histoires, je vous dis ça parce que j'en parlerai après. Il y a par exemple, quand on recherche sur Internet Au Bois le Prêtre, on voit d'ailleurs un film d'un cinéaste amateur qui est assez terrible parce que c'est pas du tout les mêmes images que celles proposées par l'armée, forcément. On voit bien plus les morts et la terreur que le reste. Et puis juste pour dire, il y a deux soldats, je ne sais pas d'où et je ne sais plus leur nom, mais deux soldats qui un jour au Bois le Prêtre sont conviés pour garder les sacs à l'arrière, pour garder les affaires des autres soldats qui sont sur le front réellement à l'arrière. Et puis un jour on leur demande, il n'y a plus personne à l'avant, donc on leur demande de venir à l'avant, mais ils ne reçoivent pas l'ordre. Donc ils sont considérés comme déserteurs, ils sont fusillés quelques jours après, et ils ont été réhabilités en 1923. Juste pour dire que dans ces fusillades de soldats de l'armée française sur les soldats français pour un certain nombre de choses comme ça, il y a des gens qui ont été fusillés pour rien. Voilà, ça s'appelle Au Bois le Prêtre. Alors, cette chanson-là, elle est au milieu de la guerre, elle est sans doute chantée dans les cabarets, elle a un petit peu d'espièglerie et de drôlerie dedans, parce qu'il faut bien un petit peu s'amuser un petit peu avec ce qu'il y a, vous allez voir. Elle n'est pas que drôle, mais quand même. Je vais chanter le bois fameux, où chaque soir dans l'air brumeux, rôde le boche venimeux à l'œil de traître. Où nos poilus au cœur altier, contre ce bandit de métier, se sont battus sans lâcher pied, le Bois le Prêtre. On est terré comme un renard, on est tiré comme un canard, si l'on sort, gare au traquenard où l'on s'empêtre. Dès que l'on quitte son bourbier, on reçoit un lingot d'acier, car on est chasseur et gibier au Bois le Prêtre. Tous les arbres y sont hachés, et des bavarois desséchés là-haut sont encore accrochés sur un vieux hêtre. Ils y sont pour longtemps, dit-on, car même le vautour glouton vous a le dégoût du teuton au Bois le Prêtre. Là-bas le fauve, c'est le pouls, ce que l'on se gratte c'est fou. D'abord on lutte avec la poudre de pyrètre, puis au toto on s'aguerrit, et l'on conclut avec esprit, plus on a de poux, moins on rit, au Bois le Prêtre.
On est sale, on est dégoûtant, on a tout de l'orang-outan, on rit de ressembler pourtant à cet ancêtre. Dans la boue on vit et on dort, oui mais se plaindre on aurait tort, on connaît de bien pires sorts, au bois le prêtre. Si du canon bravant l'écho, le soleil y risque un béco, on peut voir le coquelicot partout renaître. Car dans un geste de semeur, Dieu, pour chaque poilu qui meurt, jette des légions d'honneur au bois le prêtre. Après la guerre, nous irons et nous nous agenouillerons sur chaque croix, nous écrirons en grosses lettres. Si j'y ai un gars plein d'avenir, qui sans un mot, sans un soupir, pour la France est tombé martyr, au bois le prêtre. Chanson qui a été pas mal chantée, qui est plutôt connue, qui a été chantée par des chorales, qui a été chantée par beaucoup d'interprètes après la guerre. Pendant la guerre sans doute, mais après la guerre aussi. Deux jours avant la déclaration de la guerre, c'est Jean Jaurès qui s'est fait assassiner à Paris. Ils étaient usés à 15 ans, ils finissaient en débutant, les 12 mois s'appelaient décembre. Quelle vie ont eu nos grands-parents, entre l'absinthe et les grands-messes, ils étaient vieux avant que d'être 15 heures par jour, le corps en laisse au visage un teint de cendre. Oui, notre monsieur, oui, notre bon maître, pourquoi ont-ils tué Jaurès? Pourquoi ont-ils tué Jaurès? On ne peut pas dire qu'ils furent esclaves, de là dire qu'ils ont vécu. Lorsque l'on part ainsi vaincu, c'est dur de sortir de l'enclave. Et pourtant l'espoir fleurissait dans les rêves qui montaient aux yeux des quelques ceux qui refusaient de ramper jusqu'à la vieillesse. Et ils mouraient à pleine peur, oui notre bon maître, oui notre monsieur. Pourquoi ont-ils tué Jaurès? Pourquoi ont-ils tué Jaurès? Si par malheur il survivait, c'était pour partir à la guerre, c'était pour finir à la guerre, aux ordres de quelques sabreurs qui exigeaient du bout des lèvres qu'ils aillent offrir au champ d'honneur leurs 20 ans qui n'avaient pu naître. Et ils mouraient à pleine peur, tout miséreux. Oui, notre bon maître, couvert de prêtres, oui, notre monsieur. Demandez-vous, belle jeunesse, le temps du souffle d'un souvenir, le temps de l'ombre d'un soupir. Pourquoi ont-ils tué Jaurès? Pourquoi ont-ils tué Jaurès? Jacques Brel, hein, évidemment. Ça, vous connaissez peut-être. C'est plus général sur la guerre, c'est écrit par Francis Lemarque dans les années 50-60. Francis Lemarque. Fleur au fusil, tambour battant, il va. Il a 20 ans, un cœur d'amant qui bat. Un adjudant pour surveiller ses pas. Et son barda contre ses flancs qui bat. Quand un soldat s'en va en guerre, il a dans sa musette son bâton de maréchal. Quand un soldat s'en va en guerre, il a dans sa musette un peu de linge sale. Partir pour mourir un peu à la guerre, c'est un drôle de petit jeu qui ne va guère aux amoureux. Pourtant, c'est presque toujours quand revient l'été qu'il faut s'en aller. Le ciel regarde partir ceux qui vont mourir au pas cadencé. Les hommes, il en faut toujours, car la guerre,
car la guerre se fout des serments d'amour, elle n'aime que le son du tambour. Quand un soldat s'en va en guerre, il a des tas de chansons et des fleurs sous ses pas. Quand un soldat revient de guerre, il a simplement eu la veine, et puis voilà. Simplement eu la veine, et puis voilà. Simplement eu la veine, et puis voilà. Un jour, il y a le dessinateur, peut-être qu'il y en a qui le connaissent, le dessinateur de bande dessinée Jacques Tardy, qui a écrit beaucoup de recueils de BD sur la guerre de 14, qui est même un peu spécialisé là-dedans, on va dire. Et puis il m'a envoyé un livre, enfin une des BD où il m'a mis un petit mot dedans. Et dans cette BD, il y avait un lexique à la fin des mots des poilus. Des mots, enfin un certain nombre de mots inventés un peu dans les tranchées. Et alors, c'est terrible parce que on ne sait pas trop si c'est de la poésie ou si c'est chaud ou si c'est froid, vous voyez ce que je veux dire comme langage. Ah, mais c'est sans doute de la poésie puisque c'est les gens qui les inventent, donc je ne vois pas pourquoi ça en serait pas. Alors on parle des poilus, on dit poilus parce que les gens évidemment ils n'ont pas l'occasion de se raser de frais tous les matins, on le comprend bien, c'est ça. Puis il y a beaucoup de gens barbus, moustachus à cette époque-là. Mais quand arrive la relève, on les appelle, les poilus les appelle des épilés. C'est un texte que j'ai écrit il y a 5 ou 6 ans. On voit gicler de la groseille, du raisin, du jus de soldat. À chaque morsure d'abeille, à chaque pruneau, chaque éclat, l'arrosoir, la machine à poudre fait sa couture au barbelé, comme la machine à découdre a piqué autant d'épilés que de vrais poilus, s'il vous plaît. Aujourd'hui, foutez-nous la paix. Assez des sombres clarinettes qui plantent leurs notes d'acier. Les ventres pour ces baïonnettes sont des boyaux à tricoter. Le masque, comme un groin sur la bouche, leur fait des têtes de cochon. La tombe est faite, le corps se couche, les gaz montent au cabochon comme la moutarde, s'il vous plaît. Aujourd'hui, foutez-nous la paix. Plus de victoires sur des ruines, jamais plus de galons gagnés. Sur les vestes, plus de sardines, plus de boucheries célébrées, 2 bons gros millions de bons hommes morts et 2 fois plus de blessés, Verdun et la Marne et la Somme, plus de 6 obus balancés au mètre carré, s'il vous plaît. Aujourd'hui, foutez-nous la paix. Que ces mots-là, on les supprime, bleusailles, artiflots, purotins. Que ces gens-là, on les périme, Nivelle, Mangin ou Pétain, Nivelle qui écrit et qui signe qu'il faut finir avant le blanc tout le sang noir de nos lignes. C'est normal, ça n'est que du sang de Sénégalais, s'il vous plaît. Aujourd'hui, foutez-nous la paix. Si d'aventure ils fraternisent, ces poilus, qu'ils se mettent en trêve. Le chant de Craonne et de Mise qui dit son appel à la grève. Les généraux, les sanguinaires fusillent ces petits troupiers. Payez de votre peau la guerre. Les pauvres sont faits pour aimer, messieurs les riches, s'il vous plaît. Aujourd'hui, foutez-nous la paix. S'ils l'ont chanté, cette rengaine, les piou-piou qui ont survécu. L'horreur a repris de la graine et le siècle en est revenu. La mort a déroulé, perfide, à petits massacres comptés, à grands coups, à grands génocides, son torchon jusque sous nos plaies, jusque sous nos pieds, une fois pour toutes, s'il vous plaît. Maintenant, foutez-nous la paix. Quand on met tant de bien, puis même tout le temps, les gens, ils reprennent d'anciennes chansons, ils les modifient pour les remettre au goût du jour, si je peux dire comme ça. Il y a une vieille chanson qui s'appelle Brave marin revient de guerre, tout doux. Alors elle a été évidemment, elle est plutôt du XVIIIe siècle, mais elle traverse les siècles, elle traverse le temps, et elle arrive dans les tranchées. On m'a passé ça il y a quelques années. Il y a un petit peu de patois, mais je pense que un petit peu des mots en patois, on va dire.
Et c'est un peu plus du patois de la Bresse un peu plus haut dans la Bresse, dans la vraie Bresse là-haut. Voilà. Cette chanson, vous savez, elle raconte un truc qui s'est passé dans toutes les guerres, puis qui doit se passer encore malheureusement dans toutes les guerres. C'est le soldat qui revient chez lui et il est sans doute pas bien reconnaissable. Et puis sa femme ne l'attend plus parce que le temps a passé et puis qu'elle s'est remariée. Donc il y a une espèce de quiproquo et il s'en va. Enfin, il s'en retourne à la guerre et vous allez entendre ça. Brave soldat s'en vient de guerre, bramant. Brave soldat s'en vient de guerre, bramant. Tout mal chaussé, tout mauvitu, pouve soldat au combattu, bramant. Ma bonne hôtesse, à boire, bramant. Ma bonne hôtesse, à boire, bramant. Qu'on m'éporte Dieu du vin bliant, pomme d'essier tout en causant, bramant. Brave soldat se mit à boire, bramant. Brave soldat se mit à boire, bramant. Se mit à boire, à chanter, puis dame hôtesse de pleurer, bramant. Pourquoi pleurez-vous donc, patrona, bramant? Pourquoi pleuriez-vous donc, patrona, bramant? Regretter un veau le vin bliant, que je vas boire en le payant, bramant. L'ancien soldat causa ma larme, bramant. L'ancien soldat causa ma larme, bramant. Mon premier homme enseveli, vous êtes en d'air qu'on dit au lit, bramant. Dites-moi donc la balle hôtesse, bramant. Dites-moi donc la balle hôtesse, bramant. N'avez-vous vos patras enfants, quand j'en vois 6, vor maintenant, bramant. On m'avait écrit de ces nouvelles, bramant. On m'avait écrit de ces nouvelles, bramant, qu'il errait moite pu entaré. Ah donc je m'ai remérié, bramant. Brave soldat vu d'ia son verre, bramant. Brave soldat vu d'ia son verre, bramant. Puis saint laissé voir son tourment, il regagne son régiment, bramant. Mais même les petites, elles sont pas terribles. Bon, voilà. C'est juste histoire de dire que celle d'après, elle fait beaucoup plus de morts que la guerre de 14-18. Puis ça fait rien. Enfin, quand on met un adjectif comme grande, comme si elle était plus grande que les autres, vous savez, on ne sait pas, la taille de la guerre ne définit pas tellement l'horreur de ce qui a pu se passer. Mais c'est comme ça, on l'appelle comme ça la Grande Guerre. Donc il s'en moque un peu là-dedans. Je crois qu'il faut que je mette... Depuis que l'homme écrit l'histoire, depuis qu'il bataille à cœur joie, entre mille et une guerres notoires, si j'étais tenu de faire un choix, à l'encontre du vieil Homère, je déclarerais tout de suite, moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Est-ce à dire que je méprise les nobles guerres du temps jadis, que je me fous comme d'une cerise de celle de 70? Au contraire, je la révère et lui donne un satisfait. Moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Je sais que les guerriers de Sparte plantaient pas leur épée dans l'eau, que les grognards de Bonaparte tiraient pas leur poudre aux moineaux. Leurs faits d'armes sont légendaires, au garde à vous je les félicite. Mais mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Mais mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Bien sûr, celle de l'an 40 ne m'a pas tout à fait déçu. Elle fut longue et massacrante, et je ne crache pas dessus. Mais à mon sens, elle ne vaut guère plus qu'un premier accessite. Moi, mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Moi, mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18.
Mon but n'est pas de chercher noise aux guérillas non frichtres, non. Guerre sainte, guerre sournoise, qui n'osent pas dire leur nom. Chacune a quelque chose pour plaire, chacune a son petit mérite. Moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Du fond de son sac à malice, Mars va sans doute à l'occasion en sortir un vrai délice qui me fera grosse impression. En attendant, je persévère à dire que ma guerre favorite, c'est mon colon que je voudrais faire. C'est la guerre de 14-18, c'est mon colon que je voudrais faire. C'est la guerre de 14-18. Je vais en faire deux chansons. La première, c'est cette fameuse chanson de Craon. Tout à l'heure, on parlait des fusillés, il s'en parle beaucoup aussi. Il y en a aussi des références à ça au mutin de 1917, mais il y en a eu tout le temps. J'ai lu par exemple que l'armée coloniale française, pour recruter les Sénégalais par exemple, pour qu'ils arrivent en première ligne comme tout à l'heure, eh bien pour les recruter, ils sont allés par la force. Donc sur place au Sénégal en 1912 ou 13, il y a eu plusieurs milliers de gens fusillés par l'armée française parce qu'ils ne voulaient pas y aller, hein, mais personne ne veut y aller à la guerre. Personne ne veut y aller. C'est normal. Quand au bout de 8 jours, leur peau... Alors cette chanson-là, oui, excusez-moi, chanson de Craon, emblématique des mutineries, évidemment chanson anonyme. Personne n'a jamais su qui l'avait écrite, et évidemment elle était interdite, hein, mais elle est passée de bouche à oreille et les gens la chantaient. Quoi. Les poilus la chantaient. Quand au bout de 8 jours, leur peau terminée, on va reprendre nos tranchées. Notre place est inutile, car sans nous, on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au civelot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. 8 jours de tranchées, 8 jours de souffrance, pourtant on a l'espérance que ce soir viendra la relève que nous attendons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier de chasseurs à pied qui vient nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font la foire. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose. Au lieu de se cacher, tous ces embusqués feraient mieux de monter aux tranchées pour défendre leurs biens, car nous n'avons rien, nous autres, les pauvres purotins. Tous les camarades sont enterrés là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qu'ont le pognon, ceux-là reviendront, car c'est pour eux qu'on crève.
Mais c'est fini car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera à votre tour, messieurs les gros, de monter sur le plateau. Car si vous voulez la guerre, payez-la de votre peau. Voilà, et pour vraiment terminer, vous savez, c'est les thèmes comme ça de la guerre ou de l'amour ou de la naissance ou de la mort ou de ce que vous voulez, c'est des thèmes récurrents dans les chansons. Quand on fabrique des chansons, forcément, on tombe un peu là-dessus, quoi. Ou alors on s'occupe de rien, quoi. On s'occupe de pas grand-chose. Voilà. Un jour, je me suis dit, qu'est-ce qu'on... Après, il faut trouver la façon dont on parle des choses. Toutes les chansons que je vous ai chantées là sont toutes des chansons qui sont bien écrites. Y compris si elles sont terribles. Y compris si on n'est pas d'accord avec, elles sont écrites, c'est de la poésie. Parce qu'on a travaillé ce qu'on avait envie de dire, pour que ça soit reçu. Voilà. Un jour, je me suis dit, alors je voudrais bien écrire sur la guerre, ou sur la guerre en général. Et puis je me suis dit, tiens, s'il n'y avait pas la guerre, sans la guerre, on n'aurait pas quoi? S'il nous manquait la guerre, qu'est-ce qu'on manquerait aussi? Voilà. Pas de ticket de rationnement, pas besoin d'écrire à sa maman que ce sera bientôt fini, que son petit soldat va revenir, pas plus d'armée qu'on ne veut en bénir, non plus de tombe nenni, pas de crâne cassé, ni d'homme pensé, pas de peuple cabossé, pas de larmes versées, ou en tout cas guerre. On mourra bien sans la guerre. Pas de peau, pas de panse à crever, pas beaucoup de marbres à graver, ni médailles, ni tambour. Pas de chanson pour le maréchal, pas besoin non plus de plan Marshall, ni clairon, ni brandebourg. Pas de bronze fondu, de femmes tondues, pas de continent vendu, pas de cause perdue, ou en tout cas guerre. On mourra bien sans la guerre. Aucun risque de tuer un ami, de sang à la Saint-Barthélemy, aucun outrage à venger. Pas de camp, de corde, de potence, et pas de dévote repentance, pas de remords à ronger. Pas jeté d'anathème, de fatwa idem, ne craindre que les je t'aime, ni croix, ni chrysanthème, ou en tout cas guerre. On mourra bien sans la guerre. Des questions d'amitié foisonnante, de la révolution permanente et de l'amour échangé. Des lundis qu'on réforme en dimanche, de la démocratie sur la planche, le pain, l'argent partagé. Pas de crâne cassé, ni d'homme pensé, pas de peuple cabossé, pas de larmes versées, ou en tout cas guerre. On mourra bien sans la guerre. Merci beaucoup.